Kardom, nelimen Longson Engjai. Pini talk show on Sixth Schedule to the Constitution of India and Autonomous State, Part 456 mate 456. Laso talk show along pini itum kachophapon, itum aman kethe, sir, itum party president mate itum sir J I Kathar sir, IAS retired. Lapen adunthu, Kardom. Lapen adunthu, mai tong sutla, Langpher constituency along CC president along limen Kong Rongpi. Kardom. Ilitum pini laso talk show along kachethanpon nangji, kachethanponji alam aphuthak isi hini thik do, thik tang dolo. Amat chengpon pilo nang, kechengsi nelitum aphan karjuponji pu sir, first neli ahin pen karjuponji abang ke lapulo. Assam angbong tribal pu atum kopi amonit akhei lo sir? Nangli pen amatsi, nangliphan si arjulo. Oh. Assam kedo mate North East kedo tribal pu atum an ke Mongolian akhei amonit. Naga, Garo, Boro, Dimasa, Karbi, latum an ke Tibeto Mongolian pulo. Lapen Khasi atum abang ke lake Austric Mongolian pulo. Khasi Jaintia dengan Austric Mongolian, Austric, Austro-Mongoloid pu latum aphan kipu. Abinong ke Austro-Mongoloid pu pidam iya theke halatum kedo, ha lapu Malaysia anatthu, hadak Australia, Malaysia, hapu angbong anatthu kedo atum aphan. Halatum arje jerso prekchot seta halatum ta Mongolian lo. Austro-Mongolian pu halatum aphan kipu. Ilitum abang ke Naga tame lo, Karbi tame lo, Boro, lapen Dimasa, latum an, Rengma Daga, Kuki atum an ta lake Tibet anatthu pen kevang a-Mongolian pu, lasi Tibeto-Burman pusi Karbi atum aphan ta kipu. Tibet pen Burma laso angbong kedo atum aphrang ke lapu ta chephodun hoi, pu ta chephodun hoi. Tibet binong cheplangdun lote non abang ke arje tame thu-o-edet. Te itum abang ke pu Burma asor pensi ako chephothu hoi, amatsi itum abang ke arje theplak luk lapuson abang kali thudet lo itum abang ke. Methusen lo. Arnam ta dan nangkepilo labang choro nangji. Lasi Assam chot kalilo, North East kedo atum an ke, tribe atum an ke Mongolian akhei lake. Pirthe ke on anthropology along ketok, pirthe monit akhei angbong khei phli do. Isi akhei abang ke Mongolian akhei lo, isi akhei abang ke Aryan akhei lo, isi akhei abang ke Caucasian akhei lo, lapen isi akhei abang ke Negro akhei lo. Non India angbong kedo ke Aryan, Mongolian akhei lo, jasemet ke origin pen ke, lapen ke aphi nangledunthu la Aryan atum Arjo pu atum la, non ke chepubom Bamun Khotriyo pu atum haihui. Lahaihui ke lake non aphi si nangledunthulo. Ilitum Mongolian akhei lapen Negro akhei ke lake aphrang pensi kedolo. La non Bamun Khotriyo atum nanglele ako si ilitum abang kedolo. Lasi ilitum indigenous lo, itum Indian amonit lo, seta akhei ke Mongolian akhei lo. Ajahak atum pu Mongolian pu chipudet lote Indian kalidetpo bo pu kachephere atum do, chekrong haihe Mongolian pu. Kachekrong kachinine apotlo lake. Lasi chinidet lote ajakong dopo, kachepu hai ajakong dopo. Lasi kachini ke ajakong pu-ilo. Lasi ilitum aphan tribal pusi nangpulo. Tribal pu ke lake monit akhei amen kali lake. Tribal pu ke lake kadokave akhei pirthe athak kedo anta ahut isi ke tribe, tribe saisi lo, tribal saisi lo. Bamun atum ta tribe lo, halatum ta tribal lo ahut isi ke. Lapen non anta Brahmin tribe pusi non anta pubom lang, la Bamun atum ke. Amat itum kachinine pen ajok, Karbi atum abang ke la Sekarkli lote Bamun lo pusi tin ko. Da la Sekarkli atum mane Bamun pu pu kali. Lake la thetan alam lo. Sekarkli thek lote Bamun pu kali lo lake. Lasi itum Karbi atum angbong ta Sekarkli atum Bamun pu chitin amat choi ake-ang, pe ake-ang chingchoidun lason ta dole. Do. Seta lake kali lake. Bamun pu ke monit a tribe lake, akhei lake, Bamun pu ke. Lake Iran pen kevang a Aryan atum, Iran pu, pusi Aryan pulo. Iran pen kevang a Aryan atum angbong khei kep bak do latum. Khei kep bak do latum, khei kep angbong la Brahmin a tribe atum khei, a tribe kep do, a sub tribe mane, tribe kangthim kalilo halatum abang ke, tribe ta jarso bimuchot, la pangvoi-et si, pangrum-et si, Bamun tribe pu ke cheplang-et. Non itum, ini mek theklor lo, ene guard pu, guard pu non Assamese atum ke guard pu akur ke avedet ke di aphrang ke. Ave lake, athema guard pu ke lake Bamun atum isi a tribe lo, sub tribe lo lake, lapu ya. Lasi ako Sunak pu hala England a Prime Minister Rishi Sunak. Hala Sunak pu ta lata isi Bamun atum a tribe lo, a sub tribe lo hala ta. Ya. Lason do-olang ko non pu-et lote do-opo. Ta non kapedingde aphan ke lalo. Je ipun, ipun nangji abang ke Assam angbong kedo a tribe atum ke lahelo, Karbi lo, Khasi lo, Garo lo, Boro lo, Rengma Naga lo, Naga lo, Kuki lo, Dimasa lo, la kadokave atum anta Shyam lo, latum anta Mongolian lo. Mongolian a tribe saisi lo. Lapen itum ke Mongolian akhei pu ta aphrang pen si dak kedo atum. La Mongolian akhei ke thetan hangjang lake. Dak chot kali ha America ta do, hala Red Indian atum lo ke. Hala pen ke la chot kali ha Mexico ta do. Halatum ta dak ke, tribe do ke hadak ta Mongolian a tribe. Lapen ha Canada ta do Mongolian a tribe. Lapen ke ha, England abang neli pudam thekthelang, seta England abang ave rakom lo. Ante Russia kedo, Russia angbong ke Mongolian a tribe do. China kedo lo, China, Chinese atum an ke Mongolian saisi lo. Lapen ke kikoi, Japan atum ta Mongolian saisi lo. Lapen Korea asor ta Mongolian saisi lo. Thailand asor ta Mongolian saisi lo. Cambodia asor ta Mongolian saisi lo. Pen ke Malaysia ta, Mongolian saisi lo. Indonesia ta Mongolian saisi lo. Australia ta Mongolian do-olo non ke. Laheihui lo lapen Nepal angbong ta achitim la Gurkha tangho, Limbu tangho, laheihui an ke Mongolian akhei saisi lo. Lahelo lasi Assam angbong kedo la tribe pu atum ke Mongolian si ke-ong lo. Lapen la non tea garden kam keklem ahut isi, non la tea garden kam klembom la, latum ke aphrang mene dak kedo kali, latum ke 1936 aningkan pensi, la aphi pensi latum ta kevang. Kevang mane latum aphan, hala British atum, Charles Bruce helo, sa kelongcheng abang lo, sa ka-discover abang lo, sa kelongcheng lo ladak. Lapen alangli sa garden selam lo, abiri selam lo. Laso ahut pensi la, Adivasi atum aphan kevang. Latum Adivasi pu ke lata ako alam thedetlo le, laheihui alam chethan lote dingpik seta. Seta Adivasi pu ta ako than nangkokpo. Adivasi pu ke aphrang pen kedo atum. Aphrang pen kedo atum pulote itum Karbi atum helo Adivasi lo. Dak Assam ke. Karbi Anglong. Karbi asor. Karbi kalilo, Karbi Anglong chot kalilo. Assam angbong kedo ke Karbi atum helo Adivasi lo. Kedocheng atum lo itum ke. Laso alam abangke la Bishnu Rabha ta toklo. Khasi atum ta lo aphrang pen kedo atum lo, Naga ta aphrang pen kedo atum lo, Kuki atum ta aphrang pen kedo atum lo, lapen ke Garo ta aphrang pen kedo atum lo, ilitum an helo Adivasi lo. Adivasi. Dak North East anatthu ke. La non Adivasi pu ke pupu, abang ke ikui atum ke, latum ke Adivasi lo, ha Bihar, lapen ke ha Jharkhand, Madhya Pradesh, Andhra Pradesh, Uttar Pradesh, laheihui kedo, Delhi, laheihui si aphrang pen hadak kedo atum lo, latum ke Adivasi lo hadak si. Hadak Adivasi lo. Hadak Adivasi lo. Lapen ke halatum Indus Valley Civilization, Hindu Upotyaka civilization epi meyong te ho, civilized pu ke, aphrang ke, kethek atum pule he. Hala Indus Valley Civilization, Hindu Upotyakar, kopilo ho, jete ne chudetlo Assamese pen puji te. Halatum si haladak ke kapaphrang ne atum lo. La Adivasi atum helo. Negro akhei latum abang ke. Lasi halabangso non ke Pakistan ta echet ke dopon koklo Punjab bethi ta. Lasi Punjab ta Gurdaspur pu a district do, neli hadak kam klem damlo. Gurdaspur a district abang ke Shudra, mane akur kangdei ne atum pusi pulo, hadak ke Adivasi si ke-onglo hadak ke. Lahele, lasi Assam kedo-an a tribe atum abang ke lake Mongolian akhei lake. Lapen tribe pu ke monit akhei alam kali lake. Tribe pu abang ke lake tribe ba tribal pu ke lake, mun tribal, specially tribal pu ke monit akhei kali. Tribe pu ke lake jok atum ta tribe lo. Ahut isi ke. Lake tribe pu ke isi a group aphan, isi dochong, dovet aphansi tribe pu latum pu, isi a ladak tribe pulote pipilo ma, latum amethang arecho doji, amethang administration aphan a law doji, lapen aron doji latum, lapen amethang aron pensi det chesolaipo, lapen ke latum amethang a language, alam ta doji, lapen amethang a custom jat ta do-etji, amethang arecho doji, adet doji. La important thedung alam lo la. Athema laso alam pen ajoksi Sixth Schedule ta kedo-i le. Lasi tribe pulote lapu helo. Seta la kaheno adim abang ke, tribe atum kaheno adim abang ke, non isi a tribe dak dopo. Adung kedo a tribe atum aphan chelangser piji. Chimili dun. Chimili dun, chingki chingthan ingtungte. Chingban. Chelangseret rongji. Lapen adung a tribe atum aphan ta chelangseret rongji. Lasi non itum lapen seta hala thekser atum ke chelangseret lelo. Tribe atum ta. Bisar alam Brahmin atum. Brahmin atum ta aphrang ke Sunak a tribe lo, Guard a tribe lo, latum chelangseret lo ahut isi. Amatsi aphi ke kalilo pu, latum paphrang bom, paphrang bomlo, chini bom, chini bomlo. Amat latum kali itum dorapet nang, itum ke khei isivet lo pu amatsi Bamun a tribe non ke latum chekrongdet, latum angbong chesikdet. Lapen laso angbong latum dorapet non ke. Amat pachesik utdetlo, amat latum non ke tribe. Latum si akaprek atum aphan ke kedong thip ya kam lok si klem thulo latum abang ke. Hala kaprek a-topic damde ako sir, isi alam nang chojun dun nang. Amo nangli pu, itum Karbi Anglong, itum helo Adivasi lo. Alam rat atum pini an rat atum kemang hu dokok ta thekji. Amat la Adivasi pu meaning kaprek pen. Adivasi pu lake di. Hala itum Assamese akitap along ta porhi. Adimbahi pu pu he. Adimbahi, adim mane hako pen, ha kecheng pen. Kedo atum pu, bahi pu ke kedo atum pulo. Lasi ha kecheng pen kedo atum pulo. Lasi kecheng pen kedo pulote kitap along ta toklo bo, Karbi atum helo kedocheng pulo bo di Assam ke. Lasi helo itum ke Adivasi lo. Muthe itum Adivasi, Adivasi pu alam ke itum chipu-o-edetlo. Seta ilitum ke actual, itum ahokpet pen, aphrang pen kedo atum lo Assam angbong ke, North East ke. Assam Adivasi lo itum. Kalang helo, lahelo. Non amat ke Assam Adivasi pukok nangkoklo. Itum Itum methang a-state chelongle tik ke Assam Adivasi pusi pu nangkok. No, isi alam. Neli asapso nang lason peja. No, isi alam, labangso alam dak itum Karbi Anglong arat bisi ke chinine ke Karbi chini. Je Adivasi pulo tangte hala Bilaspuri, Munda, Saotal aphansi Adivasi pulo. Amatsi lasi ke-ongdung a-Karbi atum aphan thanlo. Halatum aphansi Adivasi, Adivasi pulo pulo tangte nangtumsi kevang aphrang, nangtumsi kevang aphrang pusi pulo lagi. Kalang lo. Lasi Karbi Anglong la Assam ke Adivasi ke bang aphan kepek henolo. Kalang. Itumsi Adivasi lo. Oh, netumsi Adivasi. Itumsi aphrang lo. Nangpo. Hala Adivasi pu abang ke itum Karbi atum lagi nama ke, ya, ahobdo kaheno ahobdo tingkok. Kalang lo. La are Adivasi pu ke jikrong tum tele, je Adivasi pulo tangte, kopi je kepada apa phihu bakhai, mate la are ke khai aphansi Adivasi pu apot, itum ke jikrong tum nani. Halabangso alam si matha dam rong. Matha dam rong. Ako Adivasi pu monit akhei amen kali le lake. Oh, kedo kecheng. Oh, kedo kecheng. Kevang cheng, abarim. Lake kedo konat adet ma kedo kecheng latum ke Adivasi lo. For example, America ke Red Indian atum ke Adivasi lo. Adivasi lo. Ya, lapu hela. So, amat puthot apor lo, lasi next step le damthulang. Non next question ma lapulo. La Mongolian atum aphan kopi apotsi keche aso atum kelang-er lo. Next question. Puthot apor non iphansi nar. La hedi, la keche aso mane jasemet la Aryan pu achikrong atum he. Assamese atum Arjo pusi pupu he. Arjo, Aryan. Arjo pu, A bodi da kedo, A, pen Jo upor rep dopo, pen pu Jo phola doji, Arjo pu. La Aryan pu apa. Aryan atum, latum kapaphrang pen ajok, kachini kapaphrang pen ajok. De. Kachini kapaphrang pen ajok, latum kachini ajakong dokoklo ke di. Kachini ke ajakong pu ke di. Amatsi kachini ajakong dokoklo, amat latum, halabang kachinine atum aphan kedong thipji aphan kaita ning hangve. Aphrang ta Indus Valley Civilization lo, Sindhu Upatyaka, ai laso civilization lo Assamese pen non ta ne long thekthelang, chete ne thudetlo. Hala dak ta bang Negro atumsi dothiplo, amethang arecho do, lapen ke adet ta mepik pulo, tovar ta ajang the-o pulo, swimming pool ta do, jat ta do pu ansi halatum kedo. Seta halatum hedi la Indian Arjo atum vanglo, amat halatum aphan langselet piklo. Langselet piklo amat ron kechedan. Athema hala, la Negro atum halaso ahut ron kechedan abang ke chesik sedet halaso ahut, lapu ya. Seta la Arjo atum ke lake ron kechedan atumlo latum ke, lapu ya. Ron kechedan atum hai si. Ron pensi det ta cherai varet titi. Bidi kanglim pen, ron pen. Amatsi halaso ahut la Indus Valley Civilization ta la Negro atum, Negro mane Negrito akhei atum aphan ke peremdetsi ahem arit jat ta me thorpilap. Hangho laplo. Lake history along ketok dolo. Thorpilaplo, nangkeja abang pi matlo la. Nangpethorpi ke nangkeja abang ke Indro tamo. Indro pen, Indro helo. Jasemet ke Indro helo, la Agni pu ke lake, la me aphansi pudam lake Agni pu. Mane Indro si me pen kei varet titi pu. Ahem arit anta me kei lapo, arloso atum aphan an ke un an chenekpo, lapu jo, langrempo chenekpo, pen pinso atum aphan an ke un an sakor ban ason pinchongpo. Amatsi latum aphan das pu lapu, pinso atum aphan ke. Arloso atum aphan ke dasi pu lake pu. La Bamun atum akarbar lo lake. La Indro. Indro ke army general lo, halaso ahut. Non ke Arnam pusi tinkoklo, bang Arnam pusi kardom titi. Seta Indro ke lake army general ajat langnopik lake. Amek ta langnopik lake. Accha, hala yoi ke ne piding damdedetpo. Seta non ilitum tribe atum aphan ke langselet varet theke ilitum ke Mongolian akhei saise ke di. Lasi Mongolian atum ke itum akethe kethe adet do. China do, Japan do, itum, la India aso apar sase kangtui hala China atum abang ke. Japan, China atum abang kethek ta ilitum India aso bamun atum ke aphi bikoklo, lapu jo, keklem thu abang ke. Korea asor, Japan asor abang thekpikpak. Lamasi latum itum aphan nangkalangselet ke. Itum jongsi, ining kehang ateng pen jongsi, aphrang ateng pen, aphrang ke itum Assam ke Karbi adetlo bodi. La Karbi adet pura itum chiputhudet pulo tangte. Netum adet sai se Naga atum kipu ason lake Nagaland pu jongsi itum chiputhudet lote, hala keche atum. Iran pen kevang, Arjo atum. Halatum abang ke itum pen chihoman nangkokpo. Kalite itum arung si dokok nangkokpo. Lasi halatum la chinidamsi itum aphan akhei amen ke nangkipupedetji aphan. Itum akhei amen ta nangkapachetenedetji aphan latum akam klempik. Lasi thoi bethe ke jonojati pusi pu. Tribal atum aphan jonojati pu pu. Lapen itum abang ke tribal pusi nangpu varelo. Non nanglitum chini nangji. Itum laso abamun atum Kshatriya, Aryan, Arjo atum ke itum aphan tribal pu nangkipu ke aning dok. Seta Scheduled Tribe pu nangkipu abang aning dok de. Dolang apa ya? Dolang. Kopi apotlo. Ya. Athema tribal pulote monit akhei itum jongsi tribal, tribal pu chipubomlote itum monit akhei, netum Mongolian akhei. Jadi, chichininedet po kadi. Chichininedet po. Karbi pu anta chichininedet po kadi. Chichininedet po. Lasi kapachinineji aphan jonojati pu nangpu varet titi lami. Kitab along anta, ha, government order along ta jonojati pusi tokji, tribal pusi tokji, tribal along ta ako S ta binut thuilang, tribals pu. Abinong ke tribal pu ke adjective. Adjective. Mane agun kethan alam lake. Agun. Kopuson agun lo ma la, tribe atum ke. Agun ante lahelo tribe atum ke, je emethang adet dopo, jat dopo, lapen adung kedo a-tribe atum aphan ke itum chepahelovin si kedo titi. Amat laso ahubidha nang-en dunsi adi, laso avarsai nang-en dun, itum tribe atum angbong kachi-un-e laso avarsai nang-en dunsi la Bamun Kshatriya Aryan atum ke itum aphan, itum angbong un-an pachebohongpo, un-an pachechokpo, lapu je, un-an pachekithipo. Lasi nanglitum theklonglo, jasemet la hill state longdet aphi. Hill state longle ako ke, la inglong amonit atum an ke aning isipet si dolo. Lasi APHLC kaselam ahut ta, hadak Naga ta dolo kechengsi ke, Mizo ta dolo, Garo ta dolo, Khasi ta dolo, Karbi ta dolo, Dimasa ta dolo. La hill tribe atum an do-etlo. An ining isipet pen do pen ajok autonomous hill state ta 1969 aningkan longlo. Ining isipet pen do apot. Anke non ta lasi, Dimasa pen itum jongsi lapen Kuki ladak kedo atum an, Rengma, Naga, Kuki, Shyam, Dimasa, Karbi atum an chelangpet pen dak kedo Khasi lapen Garo atum an chelangpet lote itum autonomous state ako longthulok lo pagadi. Lasi la kapelongledetji aphansi itum angbong pachithu pachethak bom titilo ahut ahut pen. La kecheng kapachithu pachethak kechengsi ke 1988 aningkan. Lake Kuki pen Thadou angbong un-an pachipithilo. Haladak astambho ta do non anta. Stambho mane isi a-pillar do. Hadak la Kuki kithi abang ko-an lo ma hadak amen ta tokla. Kapithi amat atum lo, Thadou atum, lapen Kuki atum angbong. Komatlo la kapachipithi toi ke, lake Assam government a-intelligence atumsi kapachipithi toi la to ha. Hili ta la Indian, Assam police lapen army atumsi kipidunlo. Kapachi toi. Lapen ako vangthu nang. Pharo kresirkep ra, kalilo. 2002 aningkan. 2002 aningkan Kuki pen bodi. Kuki pen itum Karbi atum aphan pachipithilo. Kachipithi cheng ke neli karjulong non aphi inut a-Karbi amonit army keduntang abang pusi pu. Hala army keduntang abang vangsi Kuki pen kapachipithi akam klemlo pusi arjulong. Amat inut Kuki amonit theng cho-en damlo. Hala aphan hidi, habit ajo amat papethi tekanglo pu bodi. Amat kapethi ke hala India army, Karbi army ke amonit pusi pu. Army pen nangche-otang atum. Aphi army atum cheponthudet arokom laphan, laphan dak ke biver avelo. Cheponthudetlo konat chini un-edet. Lasonsi itum aphan nangpachipithilo. Lake klem ke in Assam government along kedo a-agency atum lake. La intelligence pu kachekrong atum. Intelligence group la Assam Police along intelligence kedo hedi. Lapen halatum aphan ensi hedi. Halatum aphan ensi achan, tribal alam abangsi non itum pi apotsi kelang selet verlo pu bodi. Kelang selet ke la thelo. Itum tribal atum ke Mongolian akhei. Thekpik pa. Electronic akam ta thek-o-a. La computer kaselam, lapen ke mobile phone kaselam, ante lake Japan, China, Korea, Chinese pensi, Japan pensi vangbomlo enon anta di. Lahei ke itum thek-o-a, lasi itum dak kedo atum ta thek-o-et lote, hala Brahmin, Arjo atum itum aphan nang control un-edetji. Itum thekdetpo, itumsi latum athak dokokji pu kaphere amatsi itum aphan nangpachipithi ba, lapu ningje klem ke lahei la, pithi hek pen lansi puchot. Nanglitum ningje thu tame la. Alangliphan next karju abang kepu alangli Rongpi sir amatsi arju ponpo. Alangliphan karju question abang lapulo. La Mongolian atum aphan kaparengverji aphan Indian Aryan atum koson abidi pensi keklemlo nangli? Kaparengverji aphan. Kaparengverji aphan. Lake non hejam ilitum asar ba itum aphan klardak nangthanlo. La ilitum Mongolian aphan keparengverji abang ke lake. Kaparengver, kaparengver. Kaparengver. Kaparengverji. Kaparengverji abang. Kaparengverji abang. Kaparengverji abang atum ke kaita nangkeklem ke la, mo ke itum asar thanlo ke di. Lake lahelo, mo ke itum asar thanlo ke, so bigen ke ita asar thanlo chongpo. Alam ke lahelo, jongsi ilitum aphan iperemvervedetlo pulo tangte. Alanglitum itum nang bebohar un-elo ke. Un-elo. Alanglitum akeng arumsi itum do nangji abostusi. Alanglitum aphu athak itum dorong pulote pulo. Lake kunu poidhe ta lake ilitum aphan lake nangpa angsong nangbibelo, lake nangpahai longlelo. Lasi nangperemver nangpo lake lahai. Kalang. Oke, itum asar thandak mati. Lahai. Nangpahai longlelo. Nangpahai longlelo. Athema kopilo nangpe, la kapehai longledetji aphansi hedi. Akitap ta hedi dothu uti lahei alam hedi. Akitap ne itum kata peklangbomlo mati la jo. Aryan atum kachomathalo. Hala mo pen itum pubom hala Indus Valley Civilization atum aphan hedi. Hala Negro akhei atum aphan hedi. Halatum thek-o-alo tamo. Amethang jat ta che do-etlo. Hai ke apini ni kacharli jat ta ron chedan ta halatum hai thor titilo. Amatsi halatum aphan kaperemdetji aphan la Monu, Brahma asopo he. Non ke Brahma aphan ke Arnam pusi ketin thulo he. Seta binong Arnam kali he la. Lasi asopo kedo ikoklo, apiso kedo ikoklo. Asopo kedo ke baru, apiso avepin ta Arnam ke thekji mene. Seta la apiso ta dolo. Brahma abang ke kedo chot kali, asopi aphan ta chepangri thudet an thulang. Hala Brahma abang ke. Monit kapechanji aphan pu ta ho. Amatsi asopi pen ta chelanglo. La Brahma abang chomatha. Seta Arnam binong pasonte asopi pen chelangle pin ta monit ta thip ore ta thekpo kente. Seta thipthedetlo kadi. Asopi aphan che-envek nangji ma. Amonit pechanji pu. Ba akaprek aphan pen chepangrivek nangji ma. Chepangrire pin ta Arnam le monit thip unlo mati. Lalo. Kali ma. Lalo. Arnam si monit aphan kethip pudangdet le. Lasi la Brahma kethip un-edet thek alangli ke Arnam kalidet ke Brahma ke. Lalo. Alangli ke lake Aryan atum a-chieftain lake, lapu jo. Brahmin atum a-chieftain lo. La Brahma pensi Brahmin pu keman ilo. Lasi hedi. Dak ta pukoklo. Non na ilitum Tisri Azadi a-cinema along lang non. Hadak theklong pemepo. Laso akitap la Negro atum aphan kaperem lapji aphansi laso akitap ketok. Monu aphansi kepetok toi. Amat hala ke Arnam si kepulo puthukok lapu jo. Arnam kalidet hala ke. Chieftain chot anat la. Amat hala aphan papetoklo, hadak ketok ke Brahmin atum helo, pirthe ke chata angsong lo, lapen la kot Aryan atum helo jat angsong si dolo, lapen ke itum la Negro tribe atum heihui ke, latum an ke Brahma akengpak arum si do. Oh, akengpak arum. Oh, akengpak arum pulote lake akeng dongthippo mati. Lasi dongthipver nangji pulote latum ke. Itum aphan. Ai non somsi ilitum chechinidet. Netum ke Brahma ke Arnam kali pu itum pudet. Lote itum chechinidet pu mati di. Lasi itum aphan pachinine akam si klemretlo. Amatsi itum ke ajahak atum ke, ya, chipudunlo, halatum akhei pusi. Batai si neli seminar along, inut a-Karbi amonit pulang, itum ke Aryan akhei pu. Aryan akhei pusi, haidi ne ning sodunglo, kopusi Aryan akhei krai pu ma. Aryan pen chinglit pu. Hala kopine ne kachinglit thap ke doji mene, lake la non ningkan 500 bak aphrang mansi, itum aphan pachinglit-ilo labang ke. Itum aphan ningkan 500 aphrang si, Karbi, Naga, Khasi, Garo, Boro atum aphan anta ka-convert ke ante. Ha kitab along do ke lata. La jasemet ke laso conversion keklem ke Shankardev ke. Shankardev, lapen hala Kondoli pu abang. Madhab Kondoli abang eke tokthu, Ramayan ta tokdet amat, Ram Lokhon apot abang ke Karbi atum pu pachekrongdet ke ante. Amat Karbi atum ahut isi ke chitinun koklo. Ram Lokhon atomo ke Karbi atum pusi chitinun koklo. Kalidet ke lake bang Aryan atum abostu le lake. Lang sir, choro lo, pachini pon. Ako adunthu isi hini question dolang. So, question paklalo. AICC pen CPIML kapachekak ahut, kapachepathi akam keklem ta Indian Aryan atum keklemlo ma, laso abidi mane so than pachini jase nang, nangli. Nangli. Nangli le than, nangli. Kecheng nangli than. ASDC pen CPIML adin. Nangli kethekdun longvek alam. Halabangso ahut ke itum CPIML lapen ASDC atum aphan isi ingtangkring pen latum jalang pen ke-ongdung akam ke latum penang asai ke pichunlo. Halabangso ahut ingtangkringlo latum pu theklongsi latum aphan mo pen itum chipubomlo mati di. La Aryan pu atum pen abidi langno. Lasi ladak nang-apply lo. Kita itum ke Karbi atum ke inglong aso atum ke luhek hek mati di. La party yang chihum lok lo puri. Nang ASDC kechokche, nang CPIML si kechokche, pu ma ilitum angbong heme chekai re, ilitum angbong kipithi bere. Seta asol er ba ke la kali. Bang main a mastermind abang ke, mo pen itum ethan hedi. Halabangso Aryan atum. Alanglitum abidi si nangpiludun choklo, CPIML aphan. CPIML aphan nangpiludun choklo. Anthu ilitum ASDC pu atum abang ke, o latum si keheno, CPIML atum aphan si keheno, Jayanta Rongpi si keheno, Tuliram Terang si keheno, pu amen pen ma ilitum abang dak chebhag pun kun lake di. Khei angbong. Khei angbong. Halatum chini, lapuson Aryan atum chinilo je. Latum ning isipet pen dolo pulo tangte, kopilo pen dak dolo ke hala ra. Kalang, kalang. Itum ke ek room si bang nang-ibi mati di. Kalang. Jongsi ilitum labangso, ining isipet pen itum kam klemlo pulote dak le doi kalilo. Kalang, kalang. Apa angsong nang-ibi ke. Kalang, kalang. La angsong lagi nangjuilo pulo tangte anke alang commission ke pherao det. Kalang. Karbi Anglong lapen Karbi akhei aphan tang kopisi nangklem jani ha. Oh. Halabangso abang nangtum abang success det. Success det. Lama masi CPIML pahumlo, dak lutchok. Pini pina hi igi luson he. Lutchoklo jo. Pini vote langno luson he lutchoklo. Tala ke lut be mun lut abang ke je, nini alo so nang lut alo boy siji anda lo de ma. Hi iya kam ke. Hi iya kam mati di. Amatsi, ilitum angbong si, ladak chibuji eksedetlo, nangli si keheno, neli si keheno, CPIML si keheno, ASDC si keheno, pu itum angbong lam isi dodetdetlo, isi vet kedo apot, atovar aphi ke prek jam prek jamlo, anke kejutsi abang kopilo, jot niki itum kelangpet pen, akar-i, ahemprek kelongji dokdok ahut bang nangpaphukdun dak ke. Komatlo pulo tangte, CPM ta kali, ASDC ta kali, mo pen thanbom area atum. Area atum. Latum lo. Latum ke hengnopiklo latum ke. Lahelo ho. Brahmin atum. Brahmin atum. Lasi Brahmin Kayastha atum. Kipu tot alam kalilo, lake, kanye tot alam kalilo. Alam kalilo, akitap along itu, bang mati itu. Evidence atum. Lasi, komane komane ili angbong atum ke buji akhir masi itum chihum pro. Non ta, udam de nona. Laso nangthaksi non, itum labangso ASDC lapen CPML kangtang kring kechesong, chekak thun pen. Di, ako puthot itum non APHLC asong pen pangtang kring labangso hemprek aphan chesong tanglilo. Non ilitum ta, itum akehang, itum akemang, chunji dokdok angring thepik non. Halabangso kai putangte area atum, ilitum along do-etlo non. Nangklembom non. Kopi kosonsi non labangso aparty aphan kepabenji ma puke. Halabangso area. Halatum non nangdo-etlo. Itum puji. Itum angbongsi kachibintor, itum angbongsi kachelang-e puji. Seta asot-e de kalilo. Halatum alongsi bang isi bidi kangli mengklemlo. Halatum bang chichinje seta do, kaprek atum bang. Lasi, pini, APHLC aphan nangkaphalang dak aphan ta, latum itum aphan nangkemelo. Itum bang chichinje kita. Lasi neli isi alam pudam rati. Lasi ihotru pu, ihotru chichinine pulote, klem siksakpi. Ihotru chichinine pulo tangte, ron kedan akhelo. Isi neli pudampo, isi cinema along neli theklonglo, mo pela sar nangthangson, lahai nangthangson, isi cinema theklonglo. Hala nanglitum isi Hindi a-film do, Bahubali pu a-film do. Hala dak nanglitum langnon, rak kai si nangtum thedung agyan longji. Hala inut arecho aphan, a Bahubali aphan, kepithiji abang badu ta avelo. Amat, kijutsi abang ke, a-ong aphansi recho abang pulo, labangso nokbe aphan kepithiji ke, akaprek aphan kechiki ke heno. Nang a-ong apok aphansi hukum pilo, laphan kepathi ke, nangphansi nangpitelo dei. Pu amatsi, kijutsi abang ke, alang pensi, alang osa aphan apran endelo. A-osa abang ke pilo chipu abang ke, ne ong apot, secrecy an ta la ong mathan labo. Ta ong abang ke ahubida longle tik si laphan pathithe chot. Ta la a-osa abang pulo je, ne ong apot thangsi pu. Apor isi ahut, apor keme kelong ahut abang, klemdet, apran en. Apran endet pen aphi pilo, aphi chelanglo, nang ne ong si nephan nangpithi ma. Pulo kalang. Pi apot nang ne ong nephan nangpathilo. Neke ale neke ding mata nangphan nangpathi aphansi avarsai kiri lok ke. Pini ke avarsai longlok ne nangpathilo. Nangphan nangpathi ke nephansi recho pen nangpi ke. Lapuson nangthaksi, pini ilitum APHLC aphan ta, di, nangkapavirdetji aphan ke, itum na Karbi angbong, non ta pudamdet nangkok jo. Itum Karbi hijan angbong alongsi, laso bemar nangpalidun choklo area atum. Non ke akaprek atum ke songse, bang achar be remote amari atum apho tanglo ko di bana kam tem dulu. Kalang. Kechiphudunji ke itum lo. Ehem rit meji kai ke itum lo. Non ta langdam non, Karbi angbong, la area angbong atum, dhormo alam nangthak tanglo. Isivet a-Karbi along, bhag hini thakpo, bhag hini pen bhag kethom thakpo. Anke ilitum ke, kemang akam ke chunchelo. Lasi pini, ke-ongdung a-Karbi, solangdo arat aphan neli labangso talk show pen pachini ke lahelo. Labangso abang misunderstanding itum dodedet nangji, itum angbong kelang selededet nangji, itum eklaivet do nangji, lapu adhormo, lapu adhormo pu bahak det nangji, eklaivet dolo pulo tangte, lasi non itum akemang chunji, det longri cherai kom thekji, itum akemang ta chunji, khei longri jongsi itum dolonglo pulo tangte, la kepejok theklo pulo tangte, ilitum aniyom, aniti, ajutang, ajubat anta. Ilitum labangso akhei kejok alongsi nangrengdun thaiko. Ke isi alam ili pudam tum. Non malom isi asapso, sapso, itum angbong achar ko pasai pesu do, monit atum nang itum to do, itum APHLC aphan. Lake non ili pudamdet pohoi the ni ho. Tumi dikhe ta mobile along nanglo. Ilitum aphansi. Keklem ke bang area atumsi keklem. Seta akoi ke ilitum aphansi nangpulo. Nangtum APHLC atumsi Sixth Schedule ajakong kepaphuklo pusi nangputhu. Dei. Ilitum atum kepaphuk ma, mate ilitum si kepangtang atum ma. La-an ta itum a-Karbi akhei atum chinidetlo. Pini. To non ta langdam nang. Itum asar aphrang ta thanbomlo. Aphrang ke itum dak Karbi Anglong. Langdamlo pulo tangte. Aron atangkang sai ahin tame. DC court dolo bo. Lapen ke customary law dolo bo dei. Lahini pensi. Karbi akhei aphan ke itum a-kerai lo mati. Kerai. Hala customary law court abang ke kerai nangji pulo seta dak abang ke Supreme Court lo ya. Pavedetlo anta. Supreme Court lo bo itum ke dak. Oh, kalang, itum ke dak si High Court, dak si Supreme Court lo mati. Kalang, la customary law he. Customary law he lo mati dei. Ante langdam nang. Area atum la-an abidi kopilo. Judicial court latum abidi pensi vandetlo. Kalang lo. Judicial court kevandet ke kopilo. Itum customary law nangpalanglo. Kalang. Itum bisar kindar ajakong kedo anta, la customary law pen ajakong kedo anta, judicial court pensi itum ajakong nangthakdaklo. Kalang. Laso ajok labangso ahut ingsamri. Kadokave ta hangdun ser abang ave. Organization atum ta dopik, party atum ta dopik. Hangdun ser abang ave. Congress BJP, Congress BJP pu nangkok. Latum kachelar voi ajoine, judicial court nangpasuntuk. Judicial court nangpasuntuk pen ke, pini ahem pilo cheplang ke, Sangmanaram Raphi. Apulo bosa? Kalang lo. Sangmanaram Raphi lo. Anke pini ke itum ke, customary law ke ajakong ke, kepave ke, akehai sar J I Kathar kali. Komatlo pulote area atum, kechok omde komatlo, ilitum Karbi akhei atum. Dak lake tok dak, nangli pijut. Tablo mati ni. Pijut than. Ansu non abang ke, itum customary law jongsi ingtangkring pu asonte. Aron ateng ke, police atum ke, sorkar gaonbura aphan, gaonlia gaonbura aphan ke, ke-ot longji aphi alam do, kabisar longji aphi alam do. Tangte pati bok longle. Non abang lapu kalidet. Non abang ke sorkar gaonbura aphan jail beng re. Lapen sorkar gaonbura aphan ta raidang asari pen hingdum dum re ti. Ji, recho aphan ta bengthiplo batai si ke. Recho aphan ta bengthiplo. Police tu. Ante ilitum a-customary law ke kopilo kedolang, ajakong kedolang. Lapen labangso ajakong komatlo pave ke. Lahai itum chinidam nang. Judicial court kevan apotlo. Judicial court kevan apotlo. Judicial ji pathekdetlo non ke. Lapu liyo. Lasi ajahak atum pu le he, itum aphan customary law court itum aphan phangno, Sixth Schedule phangno pu le he di. Lapu si anke hala customary law court kedo ke, the Mikir Hills Autonomous District Administration of Justice Rules 1954 pulo nang di. Laso ateng 1954 pensi la customary law court pedo nangji. Kapavedet ma atum lo. Congress atum. Lapen non aphi BJP atum. Finish lo atum lo. ASDC atum anta lo. Tovar, tovar atum lo. Halatum, halatum abang ke chinidamdedet, komason mathadamdedet. Amat alanglitum keklem kangtungte pu kali mene. Seta alanglitum klemkledet lo. Anke dei. Non itum aphansi customary law court nangtum pilo nangchekroidundedet pu. Kopusi la law ateng ke chekroidun unpo jo, chekroi ingtung o seta chekroidun un-e pu abang. Dak section 1 clause 3 along pulo. La customary law court labangso a Mikir Hills Autonomous District Administration of Justice Rule 1954 ke Assam Gazette mate Gazette pusi pu dak Assam pudamde seta la Assam Gazette aphan lo. Assam Gazette along appointed day pu publish nangji. Amat itum Autonomous Council pen Assam Gazette government aphan pupiklo appointed day publish dun, amat abang non anta publish ledet. Amat la Mikir Hills Autonomous District Administration of Justice Rules 1954 ke aron ke nisi tokdet bikok chonat lo. Dak ajakong avedet lo. Oh, lasi, laso along pen langdamlote, itum Karbi Anglong ke la customary law courts ke non anta pedo un-e lang. Customary law courts pen itum bisar un-e non anta. Sixth Schedule ateng ke. Athema la Sixth Schedule ateng pensi lake dak ta pulo ke, in exercise of the powers conferred under sub-paragraph 4 of paragraph 4 of the Sixth Schedule pu mati di, to the Constitution of India, the Mikir Hills District Council, with the previous approval of the Governor of Assam, is pleased to make the following rules, namely, pulo mati di, ai appointed day abang non ta publish ledet lo. Neli dak secretariat kedo ahut ta la appointed di selam nangji, gazette along publish nangji pu neli file put up lo lapen ke chithi ta government aphan toklo bang publish, lake 1987 alam lo. Non aphi ta ako tokthulang. Kroiredet bomlo. Non BJP atum abangke tokthu haihedet hangyang lo. Lasi tokthu haihedetlo anke latum abangke judicial court si vanthudetlo. Ye, lahelo alam abangke. Lasi to dini pa ako asapso ipa blame chet ho. A judicial court kepavandet ta. APHLC atum le pavandet kali. Kali lagi. Netum ke kekhang lo ke. Kekhang lo ke. Vanri pusi akoi ke nangpi nangji. Non along ke akoi nangpi bre. Oh. Acha, thik ase. Lo ta itum memorandum ta toklo le. Toklo le. Kevan longri pu. Acha. Ilitum ke konatsi non ke, isi customary law ateng natsi ilitum aphan paklem longlang bisa. Lang o. Itum customary law ateng, Karbi customary law ateng lo pulo tangte non het jong bailo biba pu pen ta langlo de. Arta kangduk pu pen. Itum Karbi atum aphan ke-ongdung Karbi riso atum jail yang le. Itum Karbi customary law ateng lo pulo tangte konatsi jail nangbegun po itum aphan le. Ningkan 17, ningkan 18 ke, ilitum e-ong aso do pulo tangte, thiching don, thiching bar do pulo tangte, ilitum ke mendun kok ta keklem atum. Di. Non abangke kopilo, jongsi ningkan 17, ningkan 18 angbong kachi-en kachido dokoklo pulo tangte, hem kangsam hinam nai. Areng kasuji. Tangte lake komat lo keklem. APHLC si keklem ma. Akoi nangpilang ma. Nangtum si paheno pu itum APHLC ma nangpulang ma. Halai atum nangtang chidibet dunnon. Halai atum nang chekhang dunnon. Tolong pudam dena. Itum pilo. Habe pinpo do, rong asar do, itum Karbi Recho do. Lamthe si pipo ne ye ne le, kepatheng re, kepachok re. Mohan ta case dolang ye ho. Itum Karbi Anglong la pu kali mati. Kali ke. Itum ke ningkan 10, ningkan 7 nerkar pen tame, e-ong aso do pulo tangte, hon ye na kokdun kok me. Pamedun kok me. Non ke lake already bang pagi ke. Hala bang ke don ta son, arta kave pen ta pachepangri dia pile dopik hang. Gujarati atum ta do. Gujarat asor anta lo. Rajasthan asor anta lo. Oh. Bongali atum ta lo. Oh. Apor, apor, lalo beng perso do. Apor dolo pusi, non kejut si alam, pu alam ni saran si aduko. Question lo. Non APHLC atum pini kachiri nangji akam thidung do mano. Laso alam abangke non heta alangli Rongpi asangho pulo kali. Itum abangke latum ke kachiri nangji ke dopik hangyang lo. Hala APHLC ahut. Te do ho, hala ASDC ahut. Komat atum lo la arlo pen kelutdun. Ne kachini ante hadak la Bongo Sena atum si, CPIML achoi chingchoi si hadak kelutdun. Lasi hala Bongo Sena atum akur ta Bhattacharjee, Sharma pu saise ke di, Brahmin atum saise ke, Bongo Sena atum lo. Anke halatum si nanglutdun, halatum nanglutdunlo, anke ilitum ASDC a-leader atum aphan ta ajahak atum aphan, kado-e atum aphan kali. Hala ajahak atum ke chekroidunde pusi pu. Latum order ke nam dah Kolkata si kedamdam ke. Neliphan nangthan ateng ke Kolkata si damjoi titi pu ke ante, order ke nam dam. Yo. Hala, People's Guard puta Kolkata damdet pensi lata nang-form pu bo. La pechok pecheng apa akarbar keklem hedi. Thoila pen thaplut titi pulo ne anda pithi lotpo thoila pen thaplut havar dam phi titi pu-an mati. Kapethi ter Karbi atum aphan ta. Yo aphan kali. Kali. Lasi halaso ta lason pinchong si la Bongo Sena atum RSS atum, ASDC along, CPIML achoi chingchoi si lutdunlo, ajahak ke RSS achoi chingchoi si lutdunlo, lapu yo. Lasi halatum aphan pachetheng pachechoklo. Nelitum anta kephodun atumlo, nelipo aphan ta dam ama ari kok damling lapu damlo. Nelimu aphan ta ari kok damling. Nelipe, nelipo aphan ke ari kok ling amat, anung anatthu si ari kok ling amat, pistol pen tonker lapu ladak. Rong asor le nanghangdun jojo je, je te ta son de hala asor ni, poisa anta kakurup ponji pu tirkring pusi pu. Amat kelongpon, sika krehini pulo ne pe ne poisa kelongpon. Lason ya laso kivi la, CPIML lo ne ba, ASDC atum abang lo ne chini ne le. Ajo alam patema, konat, Lapen seta kekat ke pu, taipi atovar nathusi kekat pusi pu latum. Rong asor nahang dunjo jo ma. Anke lason lo mati di halaso ahut. Lasi non ta ilitum APHLC ta labang chiri unangi. Non mati ilitum APHLC along ke Bongo Sena aphan nangpilutdun longledet le. Lapen ke RSS atum aphan nangpilutdun longledetlo. Seta komatne abang ke APHLC pu chekrong binong ma RSS nangkelutdun akam klemji mene. Klemlote RSS atum nanglutdunlote seta chini chinidetji, non ilitum abang ke chini thekdetji, itum lahai alam chethan ulo ko chini thekdetji. Lasi laso alam abang ke non ta itum abang kapachimin torthap lapu abang hedi. Non ta dolo mati voti nangpakong longji pu ta dolo mati di. Dolo. Lake kamintor aphan lo lake. Neliphan ta voti nangpakong longji lapen ke hala ke aphu ami. Aphu ami pachiniji pulote kong longle te aphu ami ke chinidetji ke di. Lasi Karbi atum kethan abang ke la ban kelo pulo badi la, la voti kapakong long. Tahan ani ahem adung pidam chok titi he. Lason klemji pusi, lake social media alongsi pi-etlo ke lake. Pi-etlo. Lake itum kapatu akam ta avelo lake. Ke save tang bolam lo. Save tang-etlo lake. Ilitum ulang prong ta chokine pilone abang chinidetlo tema. Seta labang ke non ta do-etlo lapusi la APHLC angbong ajahak atum aphan lason ta vi-ode ho. Non Karbi atum aphan kedongthipji akam la, Aryan atum kedongthip, Bamun atum itum aphan kedongthipji akam keklem abang ke, la kethekthenei kopine seta anong charju ingtungpik, thekthenei abang angsong si kedo kangtung, pu athom hedi la ajat ta langnopik, latum ke la ro varet lote choklo, pu hedi, rung varet lote aning arongpo lake, anpar ke la Karbi hala ahok pen keklem atum aphan ke kapirun ho akam keklemji hedi, lason abang ke non ta klembom ta thek labang ke cherai matha nangji. Bisar alam non ilitum ha kecheng pen, di. Khorsing Terang, di. Khorsing Terang, jongsi Semson Sing Ingti aphan pithithe te, Khorsing Terang akethe man un-edetji ke di. Man un-edetji ke. Bang British atum kipu ke, Khorsing Terang ke bosta ason meeting along ta lunthup heno thangdang ho chikupik pusi pu mati dia dang. Ante alangliphan si akethe pinchong thuronglo. Anke Semson Ingti aphan ke lake, Semson Sing Ingti aphan ke komatne atumlo lake, Khorsing Terang si apithi pupu ne, komatne atumlo neli matha la Aryan akhei atum jibon. Aryan akhei. Halaso ta di, Aryan akhei atum jibon, halatum si bang poison pidetlo papithilo. Anpar ke Khorsing Terang aphan si rung varetlo ke di. Akethekthenei aphan si theknei pu pacheplanglo ke di. Non ta lasi ilitum aphan akethekthenei atum aphan si doctorate degree ta piji. Padma Shri ta piji, ason son award ta pipo akethekthenei atum aphan si. Anke lasonsi itum aphan nangdongthipbompo. Lasi la non itum APHLC along kacherai, kachere nangji ta pulo. APHLC along ta la APHLC nangkedun la, amethang chepethek-o pu abang, thek-o pu abang nangpipu hor nang, lahelo kangtuinei abang lo APHLC angbong ke, pu papipu nang pu, aning kehang atum abang aphan ke rung varet ta cheplang theklo. Oh. Bang ka-use, ka-use lo ke. Ke-use ji aphan, la bang hala Bongo Sena, RSS, Brahmin atum arisim, arisim. Kache ke-enji aphan he, arisim pinchongdetji latum aphan, lapu ye. Lasi la kethekthenei atum aphan kirung ra, pache amen pachethangpo jatpo lapu abang evi ta thekbom. Non ta APHLC atum lake cherekpik nangpo ahok alam lo lake. Anke la APHLC jongsi non itum phukdak virdet pulote lake. Lake ke Karbi pa inglong arat kadokave aphansi ke kaluksan po ke. Kejut ta kejut lo. Kejut lo anke. Itum akhei ke la kejut lo. Non itum dei. Karbi atum inglong arat atum ke vote ta APHLC aphansi pilap lo di. Pilap ta thak lo di. Palang lo, pilap lo. Inglong aso atum anke. Anke 90% ke pidet. Non kerem jongsi APHLC itum remji pulo tangte, hala keche atum a-vote ong munak lote itum rempo ke lake. Theklor lo. Anke non ke keche atum a-vote dopik lo non ke. Dopik lo. Lason selambom, selambom non ningkan 70 angbong. Itum lason kethekthe pen ajoksi. Akethekthe atum ansi athak birong titi pen ajoksi. Anke pachethang hur titi. Inut a-minister aphan ke la-ante arnam ason pu ke Karbi atum ke tin. Ahut isi. Ahut isi. Inut lake menmen arloso ta cheplangdet thek pu ke. Kethan. Lapen dak dokok abang ta haladak ta menmen dodamkok thek pu ke. Kethan inut a-minister abang pa. Lapu yo. Anke hala helo, halaso amonit helo seta la autonomous state kelong ahut varphit abang lo. Di. Labang lo, labang lo. Un an rung amat, di. Un an rung amat. Un an rung amat autonomous state papevarphit. Pavarphit. Ke loss ke itum kadokave lo ke di. Kadokave lo ke. Ya, lason non APHLC atum mada viji bon. Lasi APHLC atum ke kadokave ta bihek nangji pusi chematha nangji. Aki binei. Bihek pensi hala kitab along ketok ason. Nang jongsi akethenei a-leader cheplangji pulo tangte la monit atum asakor le manlo pusi pu bani. Kalang, kalang. Lason nangji. Lasi neli ke ning kehang ke hala meeting along kedodun ta itum ha room si ingni rong nangji. Kalang, ahok. Hala dais along angsong platform along kangni kachithi lapu hedi, labang klemkledet nangji pusi ne matha. Kadokave ta aroom do nangji. Amat lam kaningje ahut an angsong ponchot nangji. Hadak kedo ke a-president lapen hala a-secretary lapen ke hala a-program alam kethanji abang hedi, a-program ka-announce abang hadak an pangni chot titi tame. President secretary te nangji ta dodedet tame hadak. Hala program kethanji abang an hadak dochot tame. Itum ke APHLC ke lasonsi vi nangji pu do. Ako neli ke ahut isi ke lasi bohut an arvak nangne pu pu-ilo. Kalang. Kopilo kacharvak nangji akam kedo. Di. Aman dolote lake emethang klem pemelo te eman kedo pule lake theklonglo le. Athe lapulo. Anke apoho charvak nangne pu pu-idam ta, apoho ta kaselamdun ta Bongali atum, Bihari atumsi kaselam ke ante. Itum apoho namlote, poisa ke halatum alongsi, hala keche atum alongsi damrong titilo ke ante. Kalang. Kalang. Cholo non abang ke apor do. Amatsi pini talk show abang ke lapu-an pen le apor pajut pon nang. Cholo lo sir. Alam ni ningje lang mane pini. Lalo, thik sa kani kangtung bu lalo. Jut ya prang prang. Ilitum non APHLC atum isi ke bang sarpa lamthe do, sarpa lamthe atengsi ilitum ke non akam klembom. Ke-ongdung atum pulo nangtum remver. Kehai aphan pulote rem nangkok ke mati. Lake rem re ke itum akeme lo kedamtang ya ta. Kehai aphan lo. Kethir aphan lo. Lasi aphrang cholong nangji pute aphrang duklong nanglang. Pehai monit aphan chepahai pute aphrang cheparem nanglang. Lapu mati di. Amat pini abang itum ke laso angdeng si abang lo je. Rem jam ta rem-etlo. Lapen itum duk jam ta duktanglo. Pini abang isi angdeng itum abang lo. Laso angdeng abang ke langdamlo pulote. Keche aso atum aphan ke kaphere meme angdeng lo. Itum Karbi atum ke angsong vangtanglo, keche atum aphan kaphere meme angdeng lo. Labangso angbong Karbi atum chechini thek ma, chechini thekthe ma non, ne kopi-an si chiti nangji ma. Kalang. Khei kepavir nangji anat ma, khei kepajokji anat ma. Laso ni beda lang. Neli ya, laso alongsi neli ta ningje ingtung thu le di. Arnisi Dorsing Ronghang hala Uttar Borbil along dam amat Bongali atum abang kethan dam pu. Election tangdet lote nangtum ke atu pula chethui ra damrup nangpo, we pudam hedi. Lake matha un-edet alamsi ningje lake. La. Mane BJP atum le halatum aphan pulo pudampo. Itum APHLC atumsi pupo, son te lake, chogi lake. Chogi. Alasti hala Bongali atum a-plan ne lo lata. Bongali atum a-plan. Bongo Sena atum a-plan. Kipu kangtung APHLC aphan. Kalang. Kipu dam abang nangtum APHLC aphan pehaidet lote, nangtum itum ke kat nangpo pulo. Halatum amethang mane chepere. Lapu nangtum, lapu kalite lapu. BJP aphan pilap non, kalite Congress aphan pilap non. Anke nangtum dothulongbompo. Pu aphan si halatum keklem ke ante, hala keklem arloso atum long bodi. Kalang. Chalak o Bongo Sena atum ke. Ya. Lasi abinong ke halaso Dorsing Ronghang kethan dam pu abang ke, alangli than damlo ne, than damdelo ne, ili chinine, amethang ta non ta than ta ji pupelang do. Netum nesi than dam. Ba, chokchedetlo ante, jongsi kechokchelo pulo tangte, BJP atum ta alangliphan action enji mati di. Ene de. Non ene de kente. Lasi ne kamatha ke lake alangli than damde mene. Ba thandam seta, kopilo ne kethandam. Nangtum APHLC aphan pehaidetlo te son te kecheplangji pusi kethandam arokong. Kalang. Yo non anta alangli thandam pupedet apot ili ke pudamlo dak le seta ilitum mathadun memelo lason. Kalang, kalang. Kapamanghu dam abang. Bang methang kam si declare le lake. Kalanglo. Itum aphan le kan. Ephan kali lake itum APHLC aphan perem nangpo akam abang le. Hala Bongali atum ta itum aphan nangpidundetji mene pu jo. Kaphere dam abang ke. Lasi kethandam. Amas cholo, cholo sir. Choro mantunglo, pini laso talk show lo, 456 mane 456 angdeng talk show along. Itum kaprek kaprek asai do open sitame dak nangchetong thekpo, chupha pen nangpali thekpo cholo sir. Amas pini laso talk show abang ke aphan masi passing tong na. Kardom. 1 hour.